Bilten nouvel pour sa Sanmdi le 27 Avril, bonswar. Nou konmans nouvel avek bann gran tit. Group etidyan ki ti pe fer zot letid kot Lakademi Letid Biznes depi 2016 a 2018 in fer en performans pli remarkab ki bann an 2017. Lotorite Servis Finansyel, FSA, in dir ki son target sa lannen se pour rekiper sa 50% portfolyo biznes lo marse ki'n perdi lannen pase. En group skipper bato lo Praslin i swiv formasyon pour zot kapab ganny license pour navig 60 mil notik. E aletranze, bann travayer sekour Mozanbik pe esey al kot bann vilaz elwannyen kot siklonn Kenneth in pase. Nou bann detay aprezan. Sa group etidyan ki ti pe fer zot letid kot Lakademi Letid Biznes depi 2016 a 2018 in fer en performans pli remarkab ki bann an 2017. Direkter sa lakademi, Madanm Josiane Bristol, ti fer sa deklarasyon pandan seremoni prezantasyon sertifika e diplonm pour bann etidyan ki'n termin zot letid kot Lakademi Letid Biznes ki ti fer kot lasal Liniversite Sesel Anse Royale yer apremidi. Pandan sa seremoni, ti osi annan prezantasyon lakoup Prezidan pour meyer etidyan an zeneral e pri pour bann meyer etidyan dan zot bann kour respektif. Apre ki zot in etidye pandan 3 an kot Lakademi Letid Biznes ziska 2018, en total 143 etidyan in aprezan termin zot letid kot sa lakademi e resevwar zot sertifika e diplonm. Sa bann etidyan ti fer zot letid dan biznes, kontabilite, office management e ladministrasyon. Pandan en diskour okour sa seremoni graduation, Direkter Lakademi Letid Biznes, Josiane Bristol, ti dir ki i fyer avek performans sa group etidyan. Academic performance remains high. We recorded a total of eight distinctions in overall performance of 2018 compared to five in 2017. Three of those distinctions have been scored by our graduates here today, compared to only one distinction among the graduating cohort of 2017. To be eligible for a Government of Seychelles scholarship, SBSA graduates have to score 75% or above in their cumulative grade point average over the 3 years. For the 2017 graduates, 31% were eligible for scholarship. For our 2018 graduates, this figure has gone up to 45%. Okour sa seremoni, pri ti ganny prezante avek 11 etidyan ki'n fer pli byen dan zot kour respektif, dan diplonm dan letid biznes e kontabilite, office management e ladministrasyon, e osi sa enn ki'n fer pli byen dan legzamen City and Guilds. Neril Fanchette, li, ki'n graduate avek en diplonm dan letid biznes e kontabilite, ti ganny en pri prestizye, lakoup Prezidan. Neril ti resevwar son lakoup avek Vis Prezidan Larepiblik, Msye Vincent Meriton. Parmi lezot pri ki'n ranporte, en laptop sorti kot Prezidan Danny Faure, en labours konplet ofer par Lazans pour Devlopman Resours Imen, e lezot pri sorti kot plizyer sponsors. Neril i dir i krwar in ganny sa pri pour devosyon ki'n mete dan son letid e son partisipasyon dan plizyer aktivite an deor son letid lo nivo nasyonal e enternasyonal. Mon pe graduate avek en credit ozordi, so mon kapab dir mon'n achieve en kantite keksoz kot lekol, be it mon'n partisip dan keksoz nationally, internationally, e osi o nivo lekol, nationally. Lo nivo lekol, mon partisip dan moman kreativite, ler i annan bann events parey sport, mon toultan ale pour mon sport, mon ede lo kote en kantite keksoz, mon ede parey talent show, school talent show, e osi lo kote nationally, without school, mon partisip dan SNYC fer Sesel Enspir Mwan. Mon ti partisip ladan, premye lannen mon ti ganny pour, mon ti antre pour konpetisyon zistwar kourt, e lannen pase mon antre konman konpetisyon fotografi. E osi, last year mon ti ganny nominate, an 2017, mon ti ganny nominate pour Seychelles Positive Youth Award. E lo kote enternasyonal, lo kwa ou'n partisipe? Mostly ladans. Ki bann plan pour lavenir prezan la? Mon pe al liniversite la, mon ti'n fini ganny aksepte kot Asia Pacific University, Malaysia. E mon pe al study e-business. E mon tournen, mon a gete ki mon pou fer. E SBC pou pas sa seremoni Graduation Seychelles Business Academy an antye apartir 8 er diswar Lendi lo SBC 2. Sef Egzekitif Lotorite Servis Finansyel FSA, Msye Steve Fanny, in dir ki se en mank piblisite e vizibilite ki fer ki sa lotorite in perdi 50 poursan son bann par lo marse. Sa apre ki i ti'n envesti 50 milyon roupi konman dividend dan lekonomi Sesel lannen pase. Msye Fanny ti pe koz kot koktel anyel ki FSA ti'n organize pour son bann partner kot lotel Savoy resaman. Sa resepsyon ti en lokazyon pour Lotorite Servis Finansyel Sesel, FSA, montre son lapresyasyon e rekonnet travay dir, dedikasyon e gran kontribisyon tou son bann partner anver krwasans bann servis dan lendistri finansyel non-banker dan pei. Lotorite Servis Finansyel pe al ganny 25 an lannen prosenn. Ler i ti adres son bann partner e kliyan ki ti prezan, Chairman Board FSA, Msye Suketu Patel, ki la pour 2 an, i dir ki'n reisi fer FSA vin enn avek son bann partner e kliyan, konpare avek lontan kot FSA ti plito annan zis en rol regilater, kot i ti plito otoriter. Financial services is a diverse and dynamic industry. The FSA has an immense responsibility to protect and preserve its economic edge within a fast-moving industry. We believe, however, that with perseverance, innovation, and working in sync and with close collaboration with yourselves and our clients, we can bridge the profitability gap and convert the financial services as one of the most important pillar of our industry. Msye Patel ti osi koz lo formasyon ki sa lotorite in donn serten dimoun ki travay dan sekter finansyel, ki'n reisi ganny en sertifika akreditasyon, osi byen ki formasyon pli avanse ki pou fer sa lannen. In partaz zot bann plan pour kree plis vizibilite pour FSA larzi sa lannen, e sa pou enkli bann roadshow dan plizyer gran lavil, louvertir en lofis Beijing, Lasin, e pli tar en lot Jakarta, Lendonezi. Sef Egzekitif FSA, Msye Steve Fanny, i dir i annan diferan fakter ki'n fer ki sa lotorite in fer fas avek bokou defi. In recent years, we have faced significant challenges, such as 50% depletion of our business portfolio, difficulties in opening bank account, and different because of the misconception and confusion that has been allowed to permeate about the industry. But we've stood firm. As a corporate service provider said, the Seychelles offshore industry is resilient, built on strong foundation. Msye Fanny in osi fer kler ki sa napa nanryen pour fer avek repitasyon Sesel, malgre bann diferan rapor ki'n annan lo lendistri offshore. Parey nenport ki lenstiti enternasyonal i montre nou, Coca-Cola, Microsoft, you name it, marketing i enportan. Apre, visibility. Ou pa kapab krwar ki ou pou compete dan international market, ki aprezan zis dimoun pou vin kot ou akoz ou Sesel. Menm tourism, ki li, i byen rekonnet Sesel, nou annan zoli lans, se pa kwa, i spend, mon krwar apepre en 80 million rupees the budget pour tourism, pour marketing. So, zis montre ou lenportans market. Nanryen pour fer repitasyon, nanryen pour fer competitiveness. Sesel, at this moment, i enn parmi the bann most desirable jurisdiction. Nou pas nou OECD, nou pa okenn lo blacklist, nou pa okenn nanryen, Sesel i OK. Msye Fanny e Msye Patel in toulede dir ki rev FSA se pour fer lendistri offshore vin enn bann pilye lekonomi Sesel. Yes, we can. I pa en rev li. Rev i kapab vin vre. Me selman nou bezwen tou bann stakeholders pour vin ansanm pour fer sa arive. Financial services industry ozordi i anmenn e ou kapab rekorde the highest return on investment. Napa en lendistri ki anmenn the highest return on investment. Zot annan en ta capital expenditure e zot anmenn en pe return. Financial industry, capital expenditure i tigit, be return of sa investment i massive. E alor wi, i kapab retournen. E li pa pou fini li, akoz human capital i pa fini li. I pa fini parey pwason, ou pa ganny problenm lanvironnman, parey touris, akoz imen i kontinyen innovate e imen i kontinyen devlope. Parey nou, ou pou war lannen pase, ki nou, nou pa santi nou'n fer the best, Selman menm lannen pase, menm nou pa santi nou'n fer the best, nou'n arive pey en dividend of 50 milyon, me ler ou gete, parey mon'n dir ou, go back again lo kantite asset, your return on capital, 50 milyon, i ekstrememan byen, en massive return on capital, personn pa kapab match such a return of capital. Okour sa seremoni, kat staff FSA ki'n fer en formasyon online entans lo fintech atraver Liniversite Oxford ti osi resevwar zot sertifika. E FSA ti osi profit sa sware pour lans son nouvo website ki'n ganny amelyore, zisteman pour fer sa lotorite vin pli relevan e osi pli vizib. EUNAVFOR loperasyon Atalanta pour Lasomali in transfer senk sispe pirat avek lotorite Sesel. Dapre en kominike sorti kot Departman Zafer Etranzer, bato lafors naval Espanyol ISPS Navara ti transport sa senk sispe pirat Sesel le 25 Avril. Bann sispe i an se moman dan detansyon lotorite Seselwa, an akor avek en lagreman ki annan ant Sesel e Linyon Eropeen avek sipor Biro Krim e Drog Nasyon Ini, UNODC. Loperasyon Atalanta ti demann lasistans medikal ler ISPS Navara ti arive pour de bann sispe ki'n prezimen ti ganny blese pandan bann latak. NAVFOR ti'n konfirmen ki le 21 Avril, bann pirat ti sezi en dav Yemenit an deor lakot Somali e apre ti esey atak bato lapes. Lekipaz e bann lekip sekirite lo toulede bato ti aplik bann mezir, zot ti evit sa bann latak. E i paret ki bann sispe pirat ti servi sa dav pour lans bann latak. Avek led avyon lafors NAVFOR, bato ISPS Navara ti kapab konnen kot sa dav ti ete, e le 23 Avril, ISPS Navara ti entersepte e koste ek sa dav e ti kapab larg sa 23 otaz Yemenit. Touzour an sa ki konsern lanmer, en group skipper bato lo Praslin pe swiv formasyon pour zot kapab ganny license pour navig 60 mil notik. Se en zofisye senior sorti kot lakonpannyen SEPEC ki pe fasilit sa training baze lo progranm ouswa syllabus ki Ladministrasyon Sekirite Maritim i annan an plas. Last but not least, you might end up in jail, dan prizon. It's not fun pour asize dan en court of law with a couple of lawyers who knows nothing about life at sea, bombarding you from... Ou annan en kart byen lamine, ou kapab provide sa, ok? Ou dir, be sa mon kart, tou mon bann zafer lo la, lot, lot. Apre mon ava annan mon lot kart, si mon bezwen pour licensing, bann lezot keksoz koumsa, mon kapab anmenn ladan. Wit patron bato tre motive, ansanm avek zot lecturer, Joel Renaud, dan en diskisyon avan i konmans son laklas, dan prezans manm Lasanble Nasyonal pour distrik Baie Sainte Anne Praslin, Churchill Gill. Msye Renaud, en Pralinwa ki travay konman en senior deck officer avek lakonpannyen SEPEC, pe etidye Langleter e an se moman i dan vakans e in deside donn son letan sa bann aprenan. Bokou zot sa bann manrmay, zot pa anvi fer pirat zot. Kekfwa zot pa kapab afford, oubyen zot annan bann learning difficulty or whatever. Ou konnen? So, mon do the extra mile pour mon pous zot, pour mon ed zot, pour zot kapab pas sa license. Pour sa enn formasyon, zot pe swiv progranm SMSA ki kouver 60 mil notik. Plizyer size i ganny ansennyen e bokou sipor vizyel i ganny servi pour fasilit laprantisaz. Si nou pe kouver chart work, mon prepar en leson pour chart work within the syllabus of SMSA ki zot pe ofer. Si annan whichever which involve tides dan sa syllabus, mon fer tides. Si annan kalkilasyon which involves sailings, mon fer parey, meteorolozi. So, mon basically, mon facilitator, en lecturer, mon kouver tou. Manrmay i determinen, manrmay i in time, manrmay i demann ou kestyon, manrmay i anvi bouze. Sanjo Lesperance, 24 an, i dir ki 5 an pase, i ti fer formasyon pour 10 mil notik avek menm ansenyan, e i dir ki i santi sa pou vreman ed li pour lavenir. Enportan pour mwan dan mon travay pour demen, si mon pe deside exceed 10 mil notik, e sa license pou valid sa 60 mil, si mon pe deside al bokou pli lwen, dan plas ki inner island la. Akoz ou krwar i enportan konmsi pour tir bann ki pe fer, parey nou dir, piratri, pour donn zot en license? I enportan pour zot prop sekirite e enportan osi pour zot ganny sa knowledge ki nou annan konman en skipper. E bann ki pe travay piratri, ki napa license, mon ankouraz zot pour vini, pour vin fer, e zot pa pou regrete ek sa knowledge, ek bann nivo sekirite ki zot pou gannyen pour demen. Se Msye Gill ki inisye sa formasyon pour sa group patron. I dir ki lo Pralen, i annan bokou bann pti bato ki pe fer sa travay, me selman zot napa en license. Nou santi pour dir nou bezwen fer zot vin legal. Akoz si ariv en aksidan lo lanmer avek kliyan, parey ou konnen sa i pran en retonbe direk lo nou lendistri. Alor, lannen pase, mon ti inisye avek Joel pour nou fer training pour sa bann manrmay ganny at least 10 000 pour konmanse. E sa i ti fer, e manrmay in ganny zot sertifika, ozordi zot pe anmenn zot kliyan, zot pe kapab safeguard zot fanmir an term ekonomikman, ki nou byen apresye. E la nou pe fer sa dezyenm batch, sa dezyenm batch pe fer 60 000 zot. E premye batch nou ti annan 44, e la dezyenm batch deza nou pe war en bon sif. So i ankourazan. Lide se vreman fer bann zenn ki kontan lanmer, fer zot annan en legal, annan en sertifika pour ki zot osi zot a santi zot kapab debrouye. Akoz nou antoure ek lanmer Pralen, parey ou konnen, e definitivman nou bezwen ekip nou bann zenn avek sa bann kalifikasyon. Napa en manman ki'n donn nesans en zanfan adikt. Se paster Sidafriken, Dokter Jacobus Nomdo, ki ti dir sa letan ki i ti pe fasilit en formasyon 3 zour lo lentervansyon, prevansyon e ledikasyon labi sibstans resaman lo Pralen. Partisipan ti sorti kot lazans gouvernman, lorganizasyon non-gouvernmantal e osi serten endividi sorti dan kominote. Sa sesyon travay ti fer kot legliz Sen Bonifas, Anse Kerlan, e ti organize par Everlasting Love Ministry an kolaborasyon avek Teen Challenge Sidafrik e legliz Anglikan. You go out into the street and you look at a person that is lying on the street using, abusing, and you look at him or her and you look at a drug addict, we have defeated our purpose of reconciliation, of reconciling that person to his or her true purpose. Because God never created a drug addict. And a mother never gave birth to a drug addict. Are we together? Dokter Nomdo, dan son lentervansyon, pe demann bann partisipan pour sanz perspektiv fason ki nou get e tret dimoun ki lo adiksyon labi sibstans, sirtou drog. Lobzektif sa formasyon sete pour enform, enspir, edik e pli enportan pour mobiliz dimoun pour travay e lit kont labi sibstans e donn sipor bann viktim. Travayer sosyal, lanplwa, staff gouvernman lokal, school counsellor, ansenyan, lorganizasyon non-gouvernmantal e ners parmi lezot ki travay avek bann viktim labi sibstans ti enterakte avek fasilitater sa training. Nou ganny reaksyon en paran ki son zanfan i abiz drog. Defwa i ed mwan pour konpran plis mon zanfan e osi bann lezot zanfan dan lasosyete. Mon'n aprann ki mannyer sa progranm metadonn li menm i marse, mannyer nou vin pli pre ek nou Kreater osi. Apre mon'n aprann osi ki pa zis mwan ki dan sa sitiasyon. Mon pa tousel, i annan led. Dokter Nomdo i dir ki problenm labi drog in vin problematik dan lemonn antye e i enportan pour enform, edik e fer prevansyon lo sa size, e ti azoute ki sak sosyete i bezwen vin rezilyan. And sometimes when we fight for the wrong reasons, and I always say to people, one of the wrong reasons that we fight, it is to fight for drug addicts. Because there's no future in a drug addict. A drug addict will die outside of his time. But we have to fight for sons, we have to fight for daughters. When we fight for sons and we fight for daughters, we fight for the heritage of the Lord. Responsab progranm kot Dove Centre Praslin, Wallace Stravens, i dir ki in realize ki zot pou bezwen enplimant spirityalite dan sant letan ki zot rekonmans reabilitasyon byento. I ti azoute ki Sesel i kapab aprann avek Sidafrik serten bon pratik an se ki konsern prevansyon labi sibstans e lentervansyon. Lafason ki bann dimoun i fer letan ki zot Sidafrik, from Sidafrik, e ki mannyer nou, nou kapab sey enplimante pour nou kapab fer redwir relapse, redwir lakantite dimoun ki quit sa progranm li menm. Montre ki mannyer nou kapab atrap plis dimoun maksimonm pour nou kapab ganny zot, pour nou kapab detox zot e fer zot vin sa dimoun ki vreman lasosyete i bezwen. Michel Chang Leng, en partisipan, i dir ki sa formasyon i ava ed li konpran pli byen bann dimoun ki vin detox dan sant e ed zot pour sorti net dan sa sitiasyon. E lafason ki mannyer nou pou apros zot, pour nou kapab koz ek zot, pour counsel zot plito. Akoz i pa zis fini avek sa latizann, i annan, apre letan ou fini, i annan son counselling ki vin avek pour zot kapab kontinyen re-etabli dan lasosyete. En formasyon parey ti ganny fer lo Mahé tar lannen pase, e swivan rekomandasyon bann partisipan, Everlasting Love Ministry in repet sa menm training lo Praslin, e son chairman, Jude Fred, i dir ki byen apresye ki i annan partisipan ki sorti La Digue osi. E la ou pe regarde se ki nou, nou menm nou konman en lorganizasyon ki pe enplimant sa progranm kont labi drog ek lalkol, nou bezwen annan bann dimoun ki konpran sa progranm dan kominote e osi dan bann landrwa, dan bann diferan landrwa travay. E sa i pou kapab ed nou byento, ler nou pe enplimant nou progranm prevansyon e osi reabilitasyon ki nou anvi fer isi Sesel. Prezidan Danny Faure in anvoy mesaz kondoleans pour Prezidan Mozanbik, Filipe Jacinto Nyusi, apre sa gro siklonn Kenneth ki'n frap son pei avan yer e okazyonn en kantite dega, an kontan serten ka lanmor. I fer dezyenm fwa ki Mozanbik i ganny ravaze par en gro siklonn dan lespas en mwan selman. Zot a rapel, mwan pase, siklonn Idai ti osi fer en kantite dega e okazyonn lanmor anviron 600 dimoun. Prezidan Faure in dir dan son mesaz ki gouvernman e pep Seselwa i solider avek gouvernman e pep Mozanbiken pandan sa peryod difisil e in demann zot pour pran kouraz e reste solider pour kapab sirmont sa bann difikilte ansanm. Mozanbik, sepandan, bann loperasyon sekour i kontinyen. Bann dirizan mizilman Sesel in kondann e eksprim zot degou pour swivan sa bann latak ki'n annan lo bann legliz ek lotel ki ti arive Dimans Pak Sri Lanka. Zot in dekrir sa bann latak konman bann aksyon kapon, bann latak ki zot dir pa akseptab. Zot ti pe koz pandan zot premye lapriyer Vandredi apre sa levennman orib. Imam toulede moske lo Mahé, Abdullah Bastien kot moske Victoria e Idris Yusuf kot moske Bouffon Lane, in dekrir sa bann latak konman totalman diferan avek bann lansennyman Islam ki lo lape avek latolerans. Sa bann imam in eksprim zot kondoleans pour bann fanmir e viktim ki'n ganny afekte par sa ki zot in apel bann aksyon ki napa sans komet par bann dimoun ki apel zot bann mizilman. Imam Yusuf in dir ki dapre prensip ek lansennyman Islam, touy en dimoun inosan, pe enport son krwayans relizye, i parey en latak lo limanite. Parey nou ti'n dir o komansman, nou pe retourn lo en size nasyonal. I annan sa zenn santez popiler Olande, Julia Zara, ki'n fer son premye spektak solo yer swar kot restoran Tamassa, Eden Island, e sa in ganny byen apresye par bann manm piblik. Manmzel Zara ti enterpret plizyer sanson avek son gitar, serten nouvo plito ki pe al sorti lo son album, tel parey Remedy, I Blame It On Me, Sweet Mama, e sanson ki'n fer li vin pli popiler, Just an Illusion. Julia Zara ti pli zenn ganyan konkour The Voice of Holland an 2013, laz 18 an, e tanto i pe osi fer spektak dan Tapas Lounge kot lotel Duc de Praslin apartir 10 er diswar. Just an illusion. And critics crucify your latest show. Another drink and then you lose control. Then on stage I feel a fire burn. There is no return. I'm always on the run. I ti vreman nice. Finalman, nou tou nou ti pe esper sa sanson ki mon krwar en kantite Seselwa ti pe espere, sa sanson Just an Illusion. Ou en dimoun ki ti konn en pe sa santez, oubyen petet en pe nouvo? Well, mon'n konn li through a friend, alor mon'n swiv en pti pe son bann sanson, e letan mon ti pe swiv son bann sanson, the one ki mon ti vreman kontan was Just an Illusion. So finalman ozordi mon'n kapab vwar li live. Pour vwar sa artis vin se nou pour performe, vreman, li vreman fantastik. Mon'n vini pour partisipe, pour apresye li. Yeah, fantastik. Petet sa show pa ti landrwa apropriye, me petet ti annan landrwa. Wi, petet mon mazinen petet en landrwa en pti pe pli gran, en pti pe pli konfortab, en pti pe pli ideal. Selman in ariv la, nou aksepte. Me selman petet la, se pour la prosenn fwa, en pti pe pli byen, en landrwa en pti pe pli konfortab, en pti pe pli gran, mon mazinen. It's great that she could come to Seychelles. It's wonderful. So when you heard her live, how was it? I mean, you know, when it's a bit different when you hear it on TV. Live is always better. It's obviously great. There's an ambience. She communicates well with the public, with the audience. So she engages the audience. She makes the audience part of the show. I think she had very communication with the audience, and she really brought them into the show. No, it was absolutely amazing, and I mean, it was the first time for me to see anything like that in Seychelles. So I was, like, really thrilled, absolutely amazing, including the local artists as well. Beautiful. Her voice is absolutely amazing. She goes from low to up and then, like, beautiful, yeah. Baby, don't you cry for me. It's an illusion, just an illusion. I thought I knew what life should be. It's an illusion, just an illusion. E avek sa nou ariv lafen sa bilten, me avan sa nou revwar bann gran tit. Group etidyan ki ti pe fer zot letid kot Lakademi Letid Biznes depi 2016 a 2018 in fer en performans pli remarkab ki bann an 2017. Lotorite Servis Finansyel, FSA, in dir ki son target sa lannen se pour rekiper sa 50 poursan portfolyo biznes lo marse ki in perdi lannen pase. En group skipper bato lo Praslin swiv formasyon pour zot kapab ganny license pour navig 60 mil notik. E bann travayer sekour Mozanbik pe esey ariv kot bann vilaz elwannyen kot siklonn Kenneth in pase. E vwala, se avek sa ki nou ariv alafen sa bilten nouvel pour sa Sanmdi swar. Mon remersi zot pour zot latansyon e pas en bonn sware.